pyeuf nga nar, kaqyaq garkawv teujir ni ghawqmya gar jav mae, หลังคา jir janr tsof taq mae nar, หลังคา jir-euq nuinanq nuiyu-aer jir bi anr laer janr-euq lawq jeq nga nar, taef laer tiqdawq-ir nar yuf-aer jir maqga khof-eu lawq, garni paq-aer narkhawr deuv lar-awr, tawrkhawf ni, hawrjeq maertawrshi maqngeur, zaqgaqsiq maqngeur, plastic nae geufle nymr nawmaf uqduq canpav-anr nae yabi of-ir bawr laer heulof-aer maqya khanq-anr paq-aer laer lawr. Teumirnae kaqyaq garkawv nar, garkawv yawhuiq tiqkawv mae ngamaf baqmaf-aer heulof-aer yawbui yabui ngae kaqyaq ghawqmyani dovlar teumirnae, teu garkawv sharmawf nya lawq nar, hawrjeq ไม่รู้ aer-eu ngaq-euq gar aryuif laer parkur nya siq-a lawr, ngaq-euq gar taflaf nya lawq maqsiq. Gar taflaf ABS smrkhof bi hawmawr mawf-eu lawq nya lawq. Ngamaf jir tsawq le-a lawq, hawrjeq tsawrhaq yamir-eu mirnae aqsur-aq gar gar ya caev la lawr lawq. Taflaf ya hawmawr maqnaq nawmaf lar-or maeqshi daef myan taq mae lawr. Haeqgar doeq yaw, shuir yaw, nyoer laer heulof-aer ghae mae lawr. Mawr maqlaq? Maqmawr-aq laq? Maqhawmawr nya tiqjeq-anr hawmawr maqdanq nya-a lawr. Lar-or ler dav-aer nar, tanqtanq laer lar-euq mir-a. Yawmuiq gha lawr, duimaf tiq ghaq tirghaq maqya nawq-a lawr. Aqkar sanqbof dzaw nar parduq nae jeq ghawqkhawv lar ma dov mae. Parduq heuduq ur ma laq? Aqkar sanqbof dzaw le ngeur nar, parduq heuduq hawrjeq ya zeur-ir nga-a lawq. Nar teumirnae, heugar heuduq nar khanqgor aqkar sanqbof dzaw duq laer kurlar de-a lawq. Heuduq maqur ngeur nar nymr aqkar dov khawf ni irkaq-anr nae khawf bi haw-ir ma. Ngar sharnoeq aqsur-aq parduq maqya zeur-aq siq, bimuiq dzaw le-euq deuq aqsur-aq parduq tiqduq tiqjeq maqya zeur-aq siq. Yawqnan luf ลงทะเบียน gar jawr-eu mirnae, nawr maqya zeur-aq siq laq? Ok, bi nyiq, ok, aqsur par jawr-aer siq. Ngar noeq nar aqnymr nae khawf irkaq-anr nae awq bi zeur laf-ir laer dur le. Aqkar nmr nav-anr khawf pav nar aqcuiv smqsaq paq laer armyaq aqjawr-aer siq parduq maqya zeur-euq. Tiq nyiq smr ghaq-a lawq. Ok, smr ghaq ลงทะเบียน zeur maqlaq gar. Tsawrmyanr yadawq-ir maqlaq yawq. Maqya dawq-a laq? Aqsur tae sheuq taef-a yawq ngar tiqpov tmq maeq sher. Saef-awq le nar, hawrjeq yawshuif deuq nar tiqpov nav aqduimaf maqsiq nya mirnae, tsawrmyanr kurdov aqjeq aerdov khawf taqshaq dawq de. Hawrjeq aqsur-aq aqgeu tiv jawr nae aqgeu jeq maqhawsav naeq nya nga siq laer heulof-aer yajanr nya nar, arghaq arghaq-aer maqir byan nya mirnae lawr, aqjeq noeqdov-a nar aqjeq laer khawf ni yajav mya. Maqngeur nar ngar sharnoeq nar, hawrjeq sheuq-eu nae bi irkaq-anr nae khawf, awr hawr hawr le taef nga siq-a lawr. Ok, maqnoeq tsaev-aq siq jeq, noeq tsaev lar-awq aqnymr nae-a lawq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae. Ok, nymr noeq tsaev-awr nae khawf ni par geuf nya taef-a lawq, yawmuiq mae. Hawrjeq ngar aer nya ma lawq, maqngeur nar nawmaf jir sarkir kamq nya maqnga, tiq khof nyiq khof dzaw lef-eu deuq yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae, dzaw le-awq laer aernaeq sher. Yawmuiq mae, dzaw le-awq aernaeq sher. Aqnymr nae noeq tsaev-awq aernaeq-awq. Kur-aq tiqjawr khofdav dzaeq nya, nymr nae ghofler paq-aer nya laer noeqlar maqsiq-a lawq. Ok, heugar heudmq nar aqkaq sanqbof ngaq naeq-aer dzawr ngae, naqliq 10 laf-anr danqbae-awr nae dawqcar dzawr-aq ngeur nar aqkaq sanqbof ngaq naeq-aer dzawr davlef ma lawq. Marmaer nar, dzeurlaf ngae khof nar heumyav bof dzawr jir-euq lawq ma. Deuvma 10 teukaq-anr khawfni lekeuv-eu jeq mae. Aerkhawfni, aqnymr maqpan siqle, parduq bisiq nya gharduq taef-a. Maqngeur nar aqjeq mirtsaq aqjeq dovlar ngae maqsiq nya-eu jeq nga laer lawr lawq. Nar, Kalizaq-euq zanrshawr aer-eu dmq bafdov laf sher, hawmawr maqlaq. Aqsur-aq Kalizaq-euq zanrshawr aqkar nmr nav-anr ya dzaw nga. Bafdov laf sher ngar nar maqur-a lawq. Kalizaq-euq zanrshawr aqgeu dmq nga laer siqnya paq-aer, ok, aryuif deuq-eu haw de. Aqnyir mae maeqnaeq le, aqnyir-awr laer aryuif haw sher laer haeq dmq mae le laer maeqnaeq-a lawq. Aryuif haw de, ardov haw de laer Kalizaq-euq zanrshawr, ok. Aqnymr 10 laf nar, heudmq, dawr-aq kharnawr naqliq 1 laf-anr bae nar Kalizaq-euq zanrshawr, saqlaq zaqsaq naeq-aer ya dzaw-a lawq. Dawr-aq irkeuv-eu gar maqdov-a nga lawq, iPad naeq-aer maqtaf laf nya-a. ตัดได้ไหมคะ ให้มาเปิดที่นี่ได้ไหมเอ่ย หน้าคอมได้เปิดไหม ไม่รู้ว่าใส่ที่ต่อได้ไหม อ๋อ ก็เลยอันนี้ไม่แน่ใจเนอะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ตัดประมาณ ข้างบนเนี่ย เสียดูกัน ไม่มีสัก Facebook ก็เลยแน่ ขอมีอยู่ค่ะ ไอ้ตอนนี้แบบ โอเค ดูสิเด โอเค Taqlaq nar lar-or bae daef myanq taq ma lawq. jeq. Teq Kalizaq-eu zanrshawr teu baqtiv siqshaer, Kalizaq-eu zanrshawr aqdui duq nga. Aqcawq-anr maqdur ler-a sawr-aq nga, maqngeur teu. Aqdui duq Kalizaq daefzir hawr zanrshawr maqdur ler-a le. Zanrshawr, zanrshawr, Aqkaq sanqbof dzaw-awr geuf ma heu, darmawf-anr bi guir naeq-aer lawq, Kalizaq-eu zanrshawr jav laq. Mawr ma lawr, hawrjeq yawghanr ghanr laer nawr aqsur arkhof laer ghaq shirkhav mae-a lawq. Teuduq nar yawduimaf jav le aqdui taq, zanr bi janr nyani-a lawq, saqlaq ghaq laer taef maqngeur khawf lawr-a lawq. Ok, Kalizaq-eu zanrshawr yawqha navluf povmawr nya ngeur nar, heupov-aq, วิชาต่อไป aqgeu jeq ngae nar, saqlaq li kanr naeq nar, yaerbof yawoer yawshuif dmq baqdov laf sher-a lawq. Yaerbof yawoer yawshuif dmq. Mawr ma lawr. Yawshawr yaerbof baqdov-aq nga, aqgeu dmq baqdov laf laer baqdov laf-awq ngar nawmaf haw-a sher-a lawq, yawoer yawshuif deuq baqtsaq nya nga laf laer aqgeu dmq nga. Yaerbof yawoer yawshuif dzawdmq laer boftaq nga. Heu nar beu Aqkaq sanqbof aqbawr Pawrluv nae yurdov ma laer maqgor kar naeq sher, aqgeu dmq nga haw-a ngar aqgeu-aq laer nga laer. Maqaer dmq maqngeur gar dur-a laer. Yaerbof dzawdmq yawoer yawshuif, ok, nyatov mr hmq lawr. Heu nar, arjir cuiv ja shaw naeq ma, ขยายก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม Aqgeu jeq nga nar teugar teudmq nar, khoerjeq can tsaev-a, ardanq bae dov ir le bir bawr tanq, aqyawf dmq aqyawf aqgeu geu jeq nga laer, aqlawq lawq-aer arcuiv arcuiv-aer bi hawmawr-eu jeq pyeuflar lawq. Aqdui taq yaerbof yawoer maqnga laf. Hawr sawq deuq baq. Yaerbof ไม่มี Arlawq. Or, ngar ghaq par zanqler nya siq-a lawq, yawshuif taef-aer ur nga, yawoer maqur nga lawq. Yeqsur aqbar kurlar-euq mirnae jeq. Ok. Heu nar, saqlaq li kanr naeq-aer dzaw nar, yaerbof yawshuif lawq. Nar, yawshawr yaerbof khawf pan ir taq. Arlawq, nymr arlawq lawpar ir maqsiq. Heupov-aq, วิชาที่ 4 arlawq, oeq วิชา tiq วิชา uqcif hawpaq dzaw nar, saqlaq lor arganq saeduq naeq-aer ya dzaw nga arlawq, lawqjaq kaq-eu saqlaq lor arlawq, lawqjaq kaq-anr bae sheuqghae luf-eu maeqbawq bi-eu, maeqbawq bi-eu tiqkawv yurdov-aq sher, maeqbawq bi-eu. Aqjeq laer boftaq nga nar, maeqbawq zawqjir laer boftaq mae arlawq, maqdir laf sher. Yawqha zaq-anr aqlaf tsanr taeq-eu nga heunmr nga paeq nae, aqlaf gmq nae ya hawsav gmq nga laer dovlor noeqtaq lawr. Aqlaf tsaf taeq-eu nar, aqdui paeq zaq tiqkawv lof-aer yagaq ya-eu nga laer mawrlar lawr. Teuduq mae de. Nar, heupov-aq, nirshawr shawq, uqshawq shawq naq mawf-aer nawmaf gharduq maqnaq paq lawr. Naqli kov laf-anr bae guiqlanq dawqmaeq-eu mirtsaq jav laf. Or, guiqlanq dawqmaeq-aer nya lar, bi nuiq-eu uqduq ngar dawr, maeqshi bi dovler nar iqnan nae khof ler mar nga laer jawr siq. Paqtae siq. Aqgeu jeq nga nar heu lar deuq nar, bi, bi saq-anr ya maeq-a nawr nyiq khof jav siq caevdov ma laer nar bi sawq-anr dzaw jir-anr nae bi saq-anr nawq-anr maeq guiqlanq yaer nan caevdov-ar lawq. Gar taedov lar lawr. Ok, aqjeq laer haw nga nar, nawmaf hawrjeq uqshawq paw dur ngae nar, naqli tiv khar kuir ngaq laf-eu guiq kaq-anr bae, kofgiq-anr nae gaqlar mae nawmaf-anr bae khawf lawr. Zaqdeuq-anr kurnoeq le ma mae nar, nymr maeqhu awq kurnoeq mae-awr tiv khar kuir nar, tiv khar 20 teu kaq-anr bae tiv khar nymr tser, tir laer ma, myav, seuq jov jov, arlawq maeqmaeq nar khawf tiqjeq tiv-oe nar dzaq nya taef-a lawr nar, kov laf maqngeur lar minav nar heugar-eu lawq ya lar keuv nga. Nar-eu gardeuq bae lardov-awr nae, ardov bawqbawq maeq lar nga. Aqsur-aq yamaeq-aer ardanq bae ghaq laer siqnya dzeur ma. Maqsiqnya siq-aq, or daef-ir nga nawmaf nmr-a lawq. Saqlaq murdawv-aer naeqlaf taef-a arlawq. Uqshawq paw nar bi saq-anr deuq aqyawfmaf tiq ghaq heumyav peu zmq nae dovlar-awr nae, hawrjeq yawqha aerma sarkir kamq lar lof khawf ngeur Miqyaer dawq-eu ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq maeqshi dawq hawrjeq lawr Miqyaer dawq Miqyaer dzawlar-eu jeq khawf pyeuflar nar teumirnae, heukar khawfni yawqghaq navluf yalar dav mae arlawq. Aqgar saqlaq ma murdawv sheuqghae lar mae arlawq. Nar, khoertaf-aer dzeur-ir nar, heugar tavlav yawoer nar BTC laer boftaq teuduq nar aqjeq bae kur-a laer siqduq ma. BTC laer boftaq mirnae zanqler-eu paq arlawq. BTC heuduq nar marmar-aer nar, yawqghaq nav-euq danzar saqlaq lor-eu nymrdanq Aqkaq tsawrmyanr nar zaqnaq ma miqbyaq laer kur-a, Nancy laer kur-eu aqyawf maeqdan lar lawr heudeuq nar, tov-aer heudeuq nar jeq laer kur-eu laer kala dawq BTC arlawq, heugar heudeuq ya dzaw mae de arlawq nar, irkaq ghae ngeur nar, saqlaq lor Doctor Arjeq naeq-aer aqgeu jeq ya dzaw nga nar, Yeqsur-euq arbar, Yeqsur-euq arbar aqgeu dmq nga tiqkawv baqdov naeq-a sher. Yeqsur arbar aqgeu jeq-eu tsaq nga tsaq nga nar-anr paw jir bafpyawr naeq sher, garzer paw bafpyawr naeq sher. Nae aqcawq bae laer hawrjeq lawr nga ha, ของเล่น yawshuif zale laer zaq pyeuf ngae laer ov haw naeq mae lawr, hae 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 laer lawr. Heugar teudmq lawr, deuvma ngaq-anr nae yaef dzaw-a. Aqghoer ngar bi nuiq oe maqbaw ni aqjeq mirnae deuvma tiq nae maqdzaw-aer nar, aqcawq aqjeq uqdzaw dzeur-euq ghoe laer hawrjeq lawr laer dzaw dzaw-aer le mirnae, yawqbof navluf ya dzaw keuv mae taqkhanq-anr de. Nar, arlawr lawr-aer dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq bae khawf ni, aqgeu deuq-a le laer narhaq nya taef-a. Taqshaq dawr-awr lawq-anr nae, uvkhar maqza yar yawqha navluf tiqkawv lof-aer cawba cawba-aer dzaw davlef ma. Yeqsur arbar teu hmq nga, ngar oe-eu aqkaqzaq-anr cae saqpar saeqghawv garkawv, lawr shaer-eu garkawv, aqjox jox la laer khoernar nar maqya gaq-euq maqsiq nar, haeq gar Yeqsur arbar heu dzaw-awr nae, aqdui ha, Yeqsur lawr-euq aer-eu, Yeqsur tafsaef aer-eu, aqjox-aer iqbax shaqdzae gar taf la, aqjox-aer gardanr tsoeq la laer heugar dmq nae khawf ni ya dzaw lar mae lawq. Ok, nar ngaq myavpyawq nar ghawqmya pov yamawr-a lawq. Naqliq smr laf jawrnan dzeur smq ngae nan nar, ngaq naeq-aer sheuqghae-eu pardmq ya dzaw-a. Sheuqghae-eu pardmq-anr maqlaq? Sheuqghae-eu pardmq nar, uqdzanq kur-eu mae lawr lawq. Sheuqghae-eu laer boftaq mae lawr. Ok, tsaq ngar tsaq ngar sheuqghae-eu pardmq yawqha navluf nga lor. Yawqja nga de. Heupov-aq deuvma shiq nae mae-a lawq, deuvma ya dzaw davlef-eu. Heu-aq sheuqghae nya-eu mirnae dzaw-awr maqngeur-a lawq, deuq dzaq maqsheuqghae nya-eu mirnae, maqsheuqghae byan nya-eu mirnae, ngaeq nar ngaeq parbi sheuqghae nya lar mirnae dzaw-awr lawq. Nar uqcif paw nar, saqlaqma miqbya laer boftaq-euq-aq, Kalizaq-euq zawqjir. Heugar-eu dmq khawf ni aqgeu dmq nga nar, saqlaq lor arganq naeq-aer aqyawf tiqdmq mae. Maeqshi hawr-eu narhaq pav laer jav. Teudmq nar, maeqbawq zawqjir laer boftaq mae lawq. Maeqbawq zawqjir nar aqjeq gor-a laer, aqlaf dzaqtaeq-eu nawq zaq aerdawq gaqler maqgaqler khawf, gheu taeq-awr diq laer maqngeur-a lawq. Gheu taeq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq gharduq aqbar dawq lawr boftaq lawr lawr. Heugar heupov nar aqma nae tsir naeq-aer maqya dzaw-a siq pala. Malaysia tsawrhaq aer-a maeqlar teumirnae laer arciv caev pov caev lar nar khawf maqya zanqler-a lawr. Gardeuv dawq yur parlar-awr lor. Maqngeur nar maeqlar-eu saqlaq deuq khawf ni nawmaf-anr aernaeq laf mae-a lawq. Nar, วันพฤหัส uqshawq kawvba naqliq khof laf-anr nae shif laf teu kaq-anr khawf ni, guiqlanq dawqmaeq-eu parjav siq aqyawf tiqlof-aer lawr bi saq-anr deuq maeqlar mae-a lawq laer, aqyawf-aq aqyawf parpar-aer, aqyawf pov aqyawf parpar-aer lawq. Yawqha navluf mirmaeq keuv nya ni, bi saq-anr maqmr-aq jawr-a nymq-mr bae deuq bae-a tiqpov cawqdir naeq-a sher. Gardeuv jawr deuq mae de aqdui taq-eu saqlaq deuq-awr nae maeqlar lawq. Yawtsuf tsuf mir-a laf bi saq-anr deuq. Aqloq tmr pov dzawr keuv laf maqbaw jeq tsuf nya. Ngeur mir-a lawq-or, maeqshi paw baqda laer nya aqjeq jawr yawtsuf tsuf saef-eu nga teu-aq beu aqdui ha davlar dav jawr nya. Mawrdo byaq laer ir-awr nae, shiq tiqpov taef-aer tav laer bishuf dov jir gar teu nya nya. Nar khoer dzaw-aq ngeur nar, aqsur-aq nae ya dzaw nga nar, saqlaq maer laer kur-a lawq ngeur nar, aqyawf pala pyeuf-a nar, ngar dawq yur parlar ma. Aqjeq pardmq dzaw nga nar, mirtsaq naqliq, nawmaf mirtsaq naqliq pardmq dzaw dzeur ma laq? เอกสาร tawq-aq jir lawq siq-eu สีชมพู nga lawq, mirnuiv khof za-eu deuq nar สีชมพู. Nar heu khof za-euq jawr ma lor, maqjav nga laq? Mirnuiv deuq maqza-eu, haeqba nar-eu paw tiqpov tiqjawr-aer caev lof-aer heulof boftaq, mirtsaq naqliq gar mr-eu laer lawq. Mirnuiv deuq maqza-eu siq ngeur nar tiqjeq maqngeur-a. Nymq-mr tiqpov par can tae naeq ma le, teumirnae taq can dur-ir laer mawf nya. Nar, pardmq bae tiqpov nav maqhaw dan nya laer khawf jav. Teumirnae heugar deuq jawr ngae-aq, narhaq-eu gar geuf ma. Pardmq gar khoernav nav laer maqngeur khawf maqngeur nar tiq mirtsaq navnav nar, narhaq-eu teu nar maqjav aer-eu, khavlef gar, guiqgae guiqgae gar keuvni bi gui ma-a lawq. Teumirnae aqyawf mirtsaq doe laer yamawr mar dir caev mae. Povtsaf tae gar dur nya-aer nar, aryamq saqlaq ngae tae minya taef-a lawr, teumirnae taqkhanq nanr de-a lawq. Nar, วิชาสุดท้าย nar, saqlaq lor arjeq naeq-aer yadzaw nga lawq. Kalizaq-eu daefzir ur nga lafma-awq. Kalizaq-eu daefzir, saqlaq lor guiqlanq sharnaeq-eu arbar ur mae lawr lawq. Kalizaq-eu daefzir teu khawfni smrbav bi nya la lawq. Ngamaf yaerdawq khawf nymr bae gar mrcawq deuq teudmq hawjeq jawrnan dzeur nyiq ngae nan, maeqmawf maqmawf minav-aer teu dzawluf ma. Hawr nae zawr ma-aer muiq la lawq. Saqlaq pawpav guirdeuv deuv garkawv maqaer, daef-eu saqdaq-anr bae aqjox janr nae ghaqler-eu maqaer, maqngeur nar daef-eu saqdaq-eu jaqmyawf laer shuir aqjox-aer ghae la laer iqnan sarkaq pyeufluf-eu garkawv tafler-awr nae khawfni zawr ma-aer tsaqler nga laer dm nya lawq, zawr-aer muiq mae lawq. Ok. Dzawjeq dzawkawv garkawv dzaw aryamq garkawv tiq ghaq navnav narhaq-eu javlawq maqsiq tavlar gardeuq tafler-awr nae. Heugar hmq nar, nawmaf darbof daetaq nar gardeuq-awr daetaq nya. Maqngeur nar khawfni heupav lar-or khawf daef nya taq mae, heugar khawfni daetaq nya mae de. Sawr tawq mawf nya laer tawq-a lawq. Heu nawq-eu นางเอก hawr nae พระเอก ghae pyeuf-eu mae de-a lawq. Aqgar-ir aqgar lar khawfni. Nar teumirnae aryamq bae tae-eu nar, maqkeuv lar minav-aer ngamaf yawqjawr yawq tserpeu jav ni nae toeq le lawq. Tserpeu jav mae laer nuima sarsar taqjawr lawq lawq. Tir laer toeq nar, aerdawq ghaqler-eu Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo pyeuf-awr nae tiqtiq taef-aer saerdav laf-awq-a lawq. Jeqhuq larkeuv-eu tsawrhaq-aq Miqyaer guiqlanq jeqhuq keuv taef-a lawq mae. Khoerjeq teumirnae tsawrhaq yawmyaq mirnae ghawqmya pov aryamq jeqhuq ya tae laer khawf jav nya nar, tiqghaq navnav tiqjeq navnav jav nar khawfni zaqgaq dzawrgaq-eu jeq khawfni bijav mya lawq. Nar ประธาน khoerjeq ปี 2 aqsurghaq lawq maqsiq-a lawq. ประธานปี 2 tiqpov tsawqtur naeqlaf shir lawq. มีไมค์ไหมคะ จะได้แนะนำให้รู้จักด้วยเลย Tiqdeuq nav ปี 1 ปี 2 ปี 3 dzawr khof le khawf jav nar, tsawrmyanr tser gar-awq yabi cawba laf aqjeq laf laer khawfni jav-a lawq. Tiqpov แนะนำตัว naeqlaf-a lawq. Aqyawf navluf dawqcawq puq ma-a lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar aqmaer maqpov buq bardawv-aer jawr ma-a lawr. Yawf navluf dawqcawq puq ma. Ngamaf zaqdzaw laf khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teugar yawshuif oe deuq khawf laqkhaq caw caer ma de. Ardanq bae lof-aer tiq khof nyiq khof smr khof laer yawteq yawmyav khof bi dzaw mawf mya lawr. Guiqlanq ma. Guiqlanq ma nar, รอง laf, dawr-aq รองประธาน laf, aqgeu-aq รองประธาน lawr maqsiq. Ardov paq gar lawr, ardov paq tiqpov แนะนำตัว naeqlaf lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqdui yaerbof jawryaq jawrshawr yawqghaq navluf aqsur saqlaq ma aer mir-a lawr. Arkhof taqkhawf jir de yawqghaq nav-eu baedur ghoer cawq tiqkawv lof-aer dur taef mar dae gar oe-anr-eu nar lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui Jarlif yajawr le-eu ghaq lawr. Aqdui Miqyaer nae caer-eu tiqjeq pyeuf ma. Miqyaer nae caer-anr aqdui nuima toeqciv-aer aqdui noeqcaev lar-aq lawr. Nar teumirnae-euq yawqghaq navluf Miqyaer nae caer-euq heulof-aer ardanq bae-euq arsaq yawmuir bi saq mawf mir-a. Aqdui Jarlif jawr le-eu ghaq yawlaeq maqngeur-a de. Aqdui maqbof nya maqbi nya nya laer nuima taqnyir. Aqdui yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae narhaq-anr nuima piqtaeq-aer of le-awr daef daef caw mr caw ler-eu heu mae. Miqyaer nuima tsaq aqdui hawsir duidui-aer lawr. Ngaq-euq caernan nar ardov paq laer kur nar ghaq de. Arkhof nar maqpar aer ma aqdui tiqkawv saer-eu ma yawguiq-aer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jawq-awr nae ardanq bae-euq arsaq yawmuir saq-anr nae ghofler ma aqduimaf aer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ardov paq yawdaef-aer maqngeur yawpae-a zawqjir kawv nae par sheuq-eu nae par yawf-a siq lawr lawr. Ngamaf-aer nar gar mr jeq kawv jav geuf mae. Aqduimaf yawqghaq navluf lof-aer aryamq maqaer, pyurshuir maqaer, damqnaeq lawr naeq-awr nae, Caermaf kaq khawfni parjawr-a siq-eu gar lawr yawqjawr navluf laejae laejae lar lawr. Caermaf kaq-aer nya nar tsawqbur-ir jeq-a lawr. Ok, nar ปี 3 lawr, ปี 3 ประธาน hawr nae รองประธาน tiqpov แนะนำตัว naeqlaf-a lawr. Ok. รองประธาน geu ghaq le. Nawr pyaq รองประธาน geu ghaq le. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma lawr-eq. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqduimaf gar yaerbof yaerdawq yajawr le-euq deuq nya lawr-eq. Yawqghaq nav-euq taqmae nmr tiqkaq taef ma de-a lawr-eq. Aqcawq myanr nar lawqshuir laer gur-eu-a lawr-eq. Maqya puq ma lawr-eq. Ngar baqmaeq mawr nae yajawr le ma-a lawr-eq. Ngar nymr pov ปี 3 jawr luf ma-a lawr-eq. Guiqlanq huiq ma de yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf. Yawqghaq nar tiqkhaeq maqtaq naeq hawr jeq aryamq-anr tae ghaq khawfni par ngar siq teumirnae, sarjax siq lafkhoer aryamq-anr tae naeqlaf khawfni guiqlanq huiq nya de saqlaq. keuvle ma lawr gar, oer nae irsaq keuvle deuq paq-aer deuq ma lawr. Arnar nyiq smr khof laer aqyawfmaf aer lawr lor bijawr mawf mir-a lawr, aqhar jir bidzaq jawrluf nga lawr, ngaq lawr bi dui nae bidzaq jawrkeuv-a nae jawr ma lawr tiqnan, ngaq ha lawr bidzaq keuvni aqjox-awq nyiq yawtiq jawr mawf mir-a lawr mirnae-euq, aqgar oe ghawq Miqyaer guiqlanq nar laer guiqlanq ma laer nawmaf jir naeq ma nga jir nar nar, armuiq laer khoer lawr, maeqbawr kar nae oe-euq pyeuf ma lawr nga jir lawr guiqlanq ma jir khoer. Arteq, ปี 2 ปี 3 deuq aqnymr aqduimaf aqjox-aer mrluq le laer aqjeq jeq jar naeq nya mae la. Arjeq lawr, หัวหน้า hawr รอง jav tser khawf deur nar hawr nae, nawmaf-euq aqkar aqjox jav le laer lawr, heulof-aer bi ja mawr mawf nya. Aqjeq mirnae nar ปี 1 deuq khawf ni, aqnymr nar yawshuif nga jeq lawr aer-awq ni aqduimaf jir tiq nar ประธาน jav tser laf tsawrmyanr caergar ya cawba-eu lor maqngeur nar khawf ni aqgeu jeq laer aqkar daqluf le laer khawf ni, heulof-aer bisiq bigaq mawf mir-a lawr maqngeur nar ปี 2 nae bae nmr lor maqngeur nar ปี 3 nae bae nmr lor. Aqjeq ปี 3 laf ardov bae aryamq jeq uqbif naeq ma dzer nawmaf aqjeq aqjox mrluf le ประธาน bi geuf-eu teu aqjeq ya janr-eu la laer tiqpov ja naeq shir-a lawq. Yawqha nar yawnyir ma lawr-iq ngar. Laftav davlar-awr maqngeur nar lawq. Ngar taeq taef-aer jeq aqnymr yawqghaq gaqlar-euq nya lawq. Yawqha navluf bibawr keuv mawf mya keuvle ja taef-a. Yawqha nar yawnyir ma lawr-iq ngamaf, heu, jawrle baebae ngae nan nae arlawq-iq, hawqnar tiq ghaq laer nar lawr hawqnar tiq ghaq laer yajawr-a arlawq-iq. Kar nar, aqyawf siq aqyawf jawrle nae, heugar lo 10 ghaq nar gar bae-awr jeq, baflaf arlawq-iq, 90 baflaf lawr arlawq-iq, nar 90 baflaf heu arlawq-iq, tiqpov taef maqya kawv jir arlawq-iq, tiqpov taef kawv jir nar maqgeuf nya jir arlawq, aqyawf khar aqyawf, aqyawf tsawrmawr aqyawf lof-aer yakawv-a laer, saqlaqma deuq lof-aer aertaq arlawq-iq, nar, tiqkar bae nae nar, tiqnan laer ya cawceu le arlawq-iq, tiqkar haq nar arlawq-iq, nar sarjax yif lafkhoer aernaeq mawf mya arlawq-iq, yawshuif deuq hawr nae yawoer deuq nawr-aq siqnya le arlawq-iq, sarjax yif lafkhoer maqjawr gar kawv kawv maqbi can mawf nya arlawq-iq, tiqdeuq nar, jawrnan ngar jawr jir ma saqlaq-awr ngar, sarjax yif ma-aer laer kawv jir nae can nya tiqdeuq nar arlawq-iq, nya nar maqbi kawv jir mawf nya, aqyawf khar aqyawf sarjax yif lafkhoer gar saqlaqma uqshoe aer lof-aer, sarjax yif jir aqyawf jawr aqyawf khar aqyawf laer bi kawv mawf nya arlawq-iq, tser tiq kar jav arlawq-iq, nar kar nar, hawjeq gar, ปี 1 ปี 2 laer jawr jir nae ปี 3 gar keuvler ngae hawjeq jav arlawq-iq, tiqpov nae 2 3 laer kawv khawf laer jav mae arlawq-iq, yawqha nuima keuv lafkhoer ardiq ha-eu gar bae, lof-aer, tirlar ler laer bijaev yaf-eu jeq jav arlawq-iq, ardiq ha, nuima keuv lafkhoer lof-aer tiq ghaq jur jur laer heugar ปี 2 tmq siqnya deur maeq arlawq-iq, bae lof-aer naeq mawf ma arlawq-iq, arcuiv myanrsaq siq-eu ปี 2 lof-aer, aqyawfmaf nar khawf maqtser ni, aqyawfmaf maqdov-aer ghaq nae bi nae dov-aer nae bi tser ma. Arlawq-iq nar, heulof mae le arlawq-iq, ghawqmya laer aqnmr maqmya arlawq-iq, aerkhawf ni, nar nya tiqdawq aernaeq mawf nar arlawq-iq, aryaq tae ngae yawqjawr nav nganyaf gar uqshoe aqnyir meuq-anr nar nganyaf maeqpyaeq-eu mawr-a taef-aer naeqlaf arlawq-iq, yawqjawr nav tae le ma de, nuir nuir jawr-awq tae le ma de. Mirkhanq bawr tae le ma de arlawq-iq, aryaq tsaq nar aqjeq dav le dav-awq laer bawr le ma de arlawq-iq, sarjax yif lafkhoer yawkawr kawr ma lar dav naeqlaf arlawq-iq, gar maqnar tiqcar siq-aer gar gar tsawrhaq maqnya nar aqmawf ni laer maqlaeq nir nya arlawq-iq, jeq tov jeq ngaq laer ghae nga arlawq-iq, maqle nga dawq dawq maqle nir lawr, yawshuif shuif maqle nya nga arlawq-iq, tsawrhaq maqlar keuv nar maqlar keuv nar arlawq-iq, heulof mae arlawq-iq, hawjeq yawmyaq laer nir maqngeur arlawq-iq, gar bae nuima keuv khoer lof-aer tiqpov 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 laer, heulof-aer hawq nar dov bae laer, bawqjaq bawqjaq janrluf mae arlawq-iq, ngamaf khawf ni nyiq khof janr janr taq ma arlawq-iq, paqma nyiq muir jeq nmr smq muir deuq bae dov-ar taq mae arlawq-iq. Euq ma de arlawq-iq, nya taef ma ngar nae mawf jeq arlawq-iq, euq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Yawqha navluf lavmawr dui-euq, haqngeur deuq maqlavmawr-a gar lawr. Miqyaer nae tser maqoe deuq maqlavmawr-a. Oermawf saef-eu khawf maqlav oe jawrganq-a lawr. Khoermirnae, oe deuq yawmuiq paq-aer laejae nae, tiq khof nae smr khof yawtiq heu dzaw jir ma laer yawqha navluf bi sharnoeq mawf mya lawr. Arpyar bi daq mawf lawr, arpyar lawr. Lawr, ngamaf khof coer ardov ปี 3 deuq lof-aer janrluf ma lawr. Tsawrmyanr kawv aqyawf nae aer jir mae le. Ngamaf paq-aer ma. Aerkhawf ni ghaenya lawnmr-aq, Aqnymr bi nmq iqnan nae baele lof-aer, maqta iqnan nae bi tser mawf nya. Ngar aqcawq le nan tser gar baq-aer shaq ma lawr. Ngar dawqtawv jawr-eu jeq deuq deuq beu lawr. Ngar nyiq siq smr siq oe nan beu. Aerkhawf aqda saqlor aer gaq ngae, khoerngae noeqtsaev lar-awr Miqyaer guiqlanq baqdanae ya dzaw le ma lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar heu za-awr ghofler ngae mir aqjeq laer noeq-a. Paqta geuf-eu aqyuif geuf-eu aernar, kharlar nar tirlar mae lawr. Yawf mawf nga de nga laer lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar uqshoe ngar lof-aer, heu, paqta tser iqnan nae bi tser mawf mya bi noeq deuq lawr. Nar nyiq siq smr siq laer maqbi zeur ni lawr. Iqnan nae tser-awr ya bi lar bi shawr-eu lawr. Nar uqshoe pyurshuir pyur garkawv laer aer nga lawr. Aqgar nan aqduimaf-anr maeqlar deuq-anr kur-anr, aqduimaf kur nga lawr, aqduimaf saqlaq deuq lawr. Gar deuq-anr, aqduimaf smr khof dzaw jir-awr irdov ngae khoerngae, laftsaf tsaf naeq-eu, lafsawq bifnaeq-eu ya laeqhmq taq lawr. Bi noeq nae laeqhmq taq mae de, ngamaf laeqhmq taq ma. Ngamaf tiq muir oeq maqpar dovlar jeq mae lawr. Heukhawf, tafler maqngeur, maqbi le jir-euq jawr mae lawr. Mirnae, arnav bi sawq-anr deuq maqbi le jir nar ngar jawr, tov-ar maqngeur de. Arnav ngar mawr nar, ardov ngar bi noeq ngae maqbi jir-a laer bif nya mae de. Aerkhawf nymr paw nar, yawbae nyiq yar bif nar nymr oeq yar bif nga nyiq khof mirnae lawr. Danlar deuq lawr, maqdanlar deuq. Nyiq yar lawr, tiq khof nyiq yar. Smq yar oeq yar bif ni nya nga lawr, nuima keuv nar lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar heugar ya lar bi shawr-eu soe ardov aer lof-aer lawr. Gaqkawv nga lawr. Gaqkawv nae maqoe deuq-anr maqya kawv naeq-a de. Ngaq aqyuif aqnyir ngaq bawr-eu ngaq, ngaq paeq-a laer maqya kawv naeq-a maqoe gar lawr. Khoermirnae, aer-eu kawv-eu yawshuif yawdov dawr ya kawv nga lawr. Nar heu, ngar aqjeq aer mawf nar, dzawle-eu arnanq bae lof-aer, bi sawq-eu soe saqlaq ma aer lof-aer, bi sawq-eu dawrkeuv-awr za ngaeq lar gar mae. Taqcaer dov naeqlaf lawr. Soe aqnyir tiq ghaq aer-a siq gar kur-eu jawr nae, bi nuiq arcuiv myaq mae dawr, bi sawq arcuiv myaq siq, bi saq-anr keuv nya ghaq-ir byovjir maqsiq-aer lawr. Bi saq-anr keuv nar jeq nawr arbof za yur keuvlar, dzaw dzaw jir keuvlar aqjeq par jeq dov-a lawr. Bi nuiq-anr nae, bi sawq-anr dawqdui nyiq taef smr nyiq taef larkawv smr taef davler keuv nar, aqpar ghofkaq-aer lawq lawr lawr. Khoermirnae, heu dzawle mawf-eu jawrgaq-a. Nar dzawle gar nae, hawrjeuq lawr ghawqmya ghaq, bi sawq-anr caevdov-awq jawr, bi saq-anr davler keuv-anr nae caevdov-awq jawr. Khoermirnae, jawrjawr maqngae nya lor. Aryaq khmq-awr, pyurshuir zmq-awr, nawq-euq mawrdo damq-awr oe-euq lawr. Khoermirnae, irkanr laer kuirkuir kavkav laer caevdov nar, aqduimaf-euq lafsawq maqza, arbof maqza, Miqyaer jir nae khanr maqshir-a lawr. Nar irkanr paw jawr deuq jir, arnyaf-anr dzawgeuf jeq maqjav nga haeq dzaw-ir nar, irdov nga taeq nar oedov nga, dzaw jir maqdzaw jir maqsaer ngar-awq maqjawr-aer nga, teudeuq maqteu nar nya-awq maqdzaw jir nya-eu ngar-awq maqdzaw jir nya-eu paq lawr laer guv-a lawr. Khoermirnae, aqduimaf gar dzawle deuq, tawq yaq byanmuiq jeq geufnaeq ma laer sarjax dzaq ma lawr. De, aqdui nar lof taef ma le, Miqyaer mqsar luf. Urjeq lawr, ประธาน awr nae lawr ประธาน tser-eu, aqsur-aq, ประธาน lawr lawr ประธาน maqgeuf mawf-eu nya. Or yawqha nar geuf mawf nga mae. Nar nmr ghae nya lawr nmr ngaq aqjeq maqgeuf mawf nga nar sheuqghae-eu tsawrhaq maqgeuf mawf nya. Aqjeq mirnae nar, yawqha dzaeq-aer gaq-eu mirnae lawr lawr. Aqmyan ni awqshoe ardov bawqbawq saqlaq deuq aer lof-aer arjeq ประธาน geuf aqyuif geuf nar beu tiqjeq maqngeur nar tiqjeq khavbae yapi yatawq-eu mirnae, ghawqmya pov-aer ngar janrnya maqsiq laer heulof noeq lar khawf jav mae. Teu nar maqshaq ya lawq teumirnae, nar nawmaf ngaq lof dur lawr maqsiq ngaq-anr khoerbav haeq laer nya laer sanqbof dzaw lawr. Tirnuiq-aq maqpyeuf mawf nya. Tirloq-awq maqpyeuf mawf nya nar. Ghanrcae kaq-anr jawr gar nae aer-awr ghanrcae kaq-eu gar nae laftav baw-aer tiqjeq jawr mawf nya nae. Nar heulof-aer jawr nar aqjeq nga, aqjeq zaw lar khawf aqjeq-aq, leur-aer lar maqlar nga deuq. Aqjeq nga nar, leur-aer laer-eu ardav-ir nar deuq ha nar nar jeq jeq laer jeq za. Sawr narkhan paw arjeq jeq nanq ga nar jeq khoerkhawf leur-aer laer par le mirnae, saqlaq lawr teumirnae. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-eu ngaq-eu tser-euq gaq, aqjeq laer aertaq laer. Aqjeq maqbi pyeuf ghae-a. Dawqmiq maqbi pyeuf-eu uqduq bi pyeuf. Dawqmiq maqbi pyeuf, aqjeq bi pyeuf laer tser-aq. Teumirnae uqduq puqdzeur ni tiqkhaeq dzaw ma lawr. Aqjeq ya sheuqghae tsawrhaq ya pyeuf khawf meuq-anr guiqlanq dawq ya maeq ngae khawf meuq-anr dawqcar ya sheuqghae khawf meuq aqgeu dzerdzaq-anr ya jawr lawr khawf ni, Miqyaer nawq-anr uqduq bi geuf laer tser ngeur nar ngar uqduq pyeuf ma laer aqyawf navluf gaq maqnav-aer cawsher ngar uqduq pyeuf ma. Aer dzeur maeq le yawqha navluf lawr maeqshi Miqyaer maeqshi saqlaq heu nymr uqmov sarjax dzaq tiq dzeur maeq teumirnae taqguv laer nae mawf nya hawrjeq nya mirnae taef maqngeur-a lawq hawrjeq. Ghawqmya jeq lafkhoer nae aqdui ประธาน yageuf รองประธาน yageuf maqngeur nar khawf, tsawrmyanr heulof maqya pi nga laer-aq aqduimaf sheuqghae-eu tsawrhaq geuf nya. Nar hawrjeq lawr sheuqghae-eu tsawrhaq nar, 360 องศา laer gaq mawf maqlaq. Aqjeq laer ya aer nga aqkaq dawq nar laer, 360 pyawq laer heulof khawf ya aer nga lar-awq. Aermawf nar nawr, laftav jawr khawf ni, lafov jawr khawf ni, ghanrcae kaq-anr jawr khawf ni, Miqyaer nae nawq-anr bae aqgeu deuq-eu bae yurtsaq taq-eu nar, nawr khoertuv nae bisheuq ghae gharduq nga laer heulof-aer mawrlar lawq. Nar teumirnae, nawr ประธาน ya pyeuf maqya pyeuf lawr khawf, aerma tiqkawv lof-aer cawba kar-eu laer kurcawq ma nar, ngar haeq laer gaq haw ma lawq. Ngaq dawrcoeni maqngeur ya. Dawrkhawf ni tiqkawv nar, yaerdawq khawf nymr yaer ir nar aqjeq pyur yaer dov mqsiq le teu-aq laer, myawr-eu ya taf, myawr-eu ya bif, myawr-eu bif laf-awq laer shar-eu deuq laer lawq. Haeq laer nuima bi taq mawf nya, bi sharnoeq taq mawf nya lawr. Pyur daq gov ma maqngeur nar, lar-anr mirkhanq-eu gharduq lor, maqngeur nar ma mirkhanq lor, lafbeuq lor, ICANN lor, or tser bae lar paq, 100 bae khawf oe-eu paq, nawr haeq laer nuima laeqhmq taq, nawr heupov bif-eu ur nar, nuima keuv nar bif-awq. Aerkhawf nawr bif-eu maqur nya, ngar nuima keuv mir-a aer-awq ni ngar bifnaeq-eu maqjav nya aernar khawf nuima sar-awq. Aqjeq mirnae nar, daq-eu khoer-aq yawmyaq yawjuiv nae maqir-aq, heu nar aqnymr nae ngaeqtaq tawq ma lawr. Aqjeq mirnae nar, lar-ur-aq cawba-eu hawr nae guiqlanq nuima laer aernaeq mawf nya. Nawmaf heugar deuq bae dzaw-eu yawqha pyur dovdov-aer dzawle-eu taef maqngeur. Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq khawf ni noeqkeuv-awr nae, pyur daq-anr nae aqduimaf mawrdo maqir keuv nya khawf ni, aqduimaf nae cawba-eu pyur khoer nae lekeuv nya-eu. Teumirnae, 1 baf, 2 baf, 5 baf, 20 baf khawf tiqjeq maqnga de. Heu nar nuima bi sar mawf nya. Tiqghaq-aer katir-eu jeq maqjav. Daq mawf ngeur nar jawr-a de tsawrhaq 500, 1000, 5000, 10000, 20000 bifnaeq haw khawf ni jawr mae. Nar teumirnae khoerdeuq naeq-aer taq ciqcaev le. Arlawq, nawq-anr bae Miqyaer arnavni guiqlanq bifnaeq laf nar, khoergar shar caev-anr nae heulof-aer janr laer heulof-aer aer ma lawr. Aqmyawf ni pyur garkawv nar, tiqghaq tirghaq noeq-eu hawr nae, zakhaeq irkhaeq maqdur ler-eu mirnae, ghawqmya pov ciqmuiq ciqtuv lar-awr ghaq baqlar-eu jeq khawf ni javlar. Teumirnae heu garkawv nae khawf ni nuighaq taqbaf laer lawr. Heulof-aer aernaeq mawf nya lawr nar, maqghov shaw nya ngeur nar narhaq lar-awq ghaq de. Nar, kaqtir nae bi damq jeq laer maqjav. Aernar, uqshoe carbi lafkhoer khawf ni parya aer shaw ngeur nar, ปี 2 ปี 3 beu, aqyawfmaf jir bawqtov tov davlaf-awr nae heulof-aer mrjeq mrkawv mr davlaf mya lawr lawq. Guiqlanq mya yawjeq majeq saqlaq saqlaqma deuq aerma tiqkhof maeq jir laf ngae, aqkaqca-awr khawf laqma-aer bifnaeq jav maqngeur nar tiqkhof maqnav nav nar, pyur khawf bifnaeq laer khawf ni jav heu jav mae. Aer heulof ya ghae laer taef khawf maqngeur, yawshuif shuif-aer noeqdmq-anr nae aqjeq janr mawf nya nar, nawmaf carbi lafkhoer noeqtsaev-awq lawq. Nar, pyur kaef beu teu nawqha carbi armyavni nar-euq guiqnya jeq nya aqyawf pov aqyawf oe ngae lor maqngeur nar khoflan ni heulof yur uiq le lor nar nawmaf ni jav. Maqbif khawf ni nawmaf-anr maqka tir-a lawq. Aerkhawf ni heu nar, aergar nawmaf tov nuirluf-eu teu lawr-eq hawr nae uqza muiq maqmuiq lawr khawf ni nawmaf ya zmq-eu heu arpuiv maqaer, uqghof maqaer teuzaq lar-euq de. Yaerdawq khawf nymr hawpav nae dov jir-euq mae. Aerkhawf ni seqgaq-eu gharduq bae yaerbof dzaw le-eu deuq nae ngamaf-euq armur nmr-aq, ngamaf-euq carbi nmr-aq, heumya ghaq jawr nae heumya dovlar-eu heu nar, nawmaf uqzar guibanq zeur-ir gar bi geuf mawf mir-a. Maqngeur nar khawf ni, ircuf heujeq heujeq janr gar bi geuf mawf mir-a. Maqngeur nar aqjeq gharduq laer tsaqdov laf nar ngamaf jir sarjax zif-euq lafkhoer kar ghae nya lof khoerjeq zeur-ir zmq-ir ma lawq nar, tov heu khawf ni marmar-ir nar, tiqtov ประมาณ 2,200 teu baf-awq gar nae dzae ngar tae nar maqnoeq taq nya. Tov heu khawf ni yawkanr tiqdeuq jav mae lawr. Nar tiqgar nar mawq mawq nar, paqkav gar ur ghae nar taqzanq ghae lawr hawjeq laer kheuq yawkhof yawkhof maeqmaeq lar maqsiq ler sanqbof bi dzaw mae lawr. Kheuq laer armur nae arbof bof-eu sheuqghaq ngaer-eu jeq laer tiqkawv nav gawrbof dav khawf jav nar, cawv-ir oerlar-eu khawf ni geur mae nar teumirnae teulof-aer gar khawf ni zeur-ir ma laer bisiq bigaq ma lawr lawq nar teumirnae, armyav taef lawr khawf armir nar tiqkawv nav heu carbi yawmyaq yawcuiv gar nae khawf ni nuinyir taqnyir nar ngamaf khawf heulof-aer maqciq caev de. Nar nawmaf-euq ของที่ระลึก ngamaf-euq car naeq-eu, ngamaf-euq lur naeq-eu bofmyan mawfnya nar bofmyan ghae-awq-a. Nar-eu jeq zeur nae bifnaeq lar khawf jav maqngeur nar khawf ni, yaerdawq khawf nymr hawpav pyur bifnaeq-awr nae nawmaf zeur-ir-awq laer heulof khawf ni jav nar teumirnae, heu khawf ni yawoer deuq khawf guiqlanq huiqma aernaeq mawfnya nar yawshuif deuq khawf ni, heu garkawv khawf kharbae ardzaeq maqya bi dzeur ni laer heulof-aer aqnymr nae saqtaq taw ma lawr. Tiqnan nar tavlar meuq nar heugar deur bae ja keuv laf ngae narhaq-eu dawq jav law maqsiq-a lawr. Jav ma lor. Yawqjeq navluf ngaeqcur jir-awr nae aqjeq jeq dovlar nga laer parhaw nga lawr. Nar ปี 1 beu iqnan khoertaef-aer maqtser nya lawr nar khawf ni, iqnan ni shawq คาบสุดท้าย khawf ni jav lawr. Nar khawf deuq maqdzaq ir-eu siq khoer arsaq saq ngae nan aqduimaf tiqkhaer khaeq caev naq-awr nae arcuir cuiv yawduq lavbaw maqngeur ma-aer laer khawf ni ya jav paq maqngeur nar khawf, saqma gurdawv aqyawf uqshawq kawvbav khawf ni-eu ปี 1 tsawrmyanr aqsur sur-aq ngar heu tsaq nga laf laer nawmaf-anr kur uiq nae khawf ni janrnaeq laf-eu paq-a lawr. Nar teumirnae arlawr lof-aer le dav ghae kar-euq ปี 1 deuq khawf ni teunav nar taqguv siq laer aernaeq mawf mir-a. Ardov deuq heu guirdeuv deuv lafkhoer buq ir law ir nya-eu nar nawmaf khawf yawduq bawni buq ir law ir nya mae-a lawr. Teunav nar maqshaq ya lawr. Yawqyawq yawqjeq laer kharjav law maqsiq. Aqkar sanqbof dzaw 30 peu jav-a jeq nga lawr. Heu jir dzaw jeq pyeuf ma le. Arlawq, hawjeq par tmq bae jeq tmq khawf le maqdmq nga lawq. Aqkar sanqbof-eu, nuigar ghaq sor-aq nga. Maqba-eu ghaq lawr arma, ngaq arma khawf nga lawq, nawmaf arcar khawf sor-aq nga. Ngar ngar laq, awr hawdov nya nga siq-a lawq. Saqma tiq-a le. Awr nawr beu loflar ghaq ngeur ya lawq, yawdzeur paq mya tae Miqyaer saqlaq uqmov daef jawr mirnae heulof-aer loflar jeq nya-a lawq. Ngar jir ngaq tsawrmyanr maqaer naeq lef-a lawq. Heumyanr ni ja laf, ngaq tsawrmyanr nar burdir laer kur le le, jeq-a navnav aer-a lawq, nawq-anr burdir laer taqpar kur laer, mrma laer ya kur nga nawq-aq laer, yawtir maqtir nga laer heulof-aer-a lawq. Dawr ngaq tsawrmyanr nar burdir laer kur-awr nae nar, ngar nar jeq nar danqdzaq ir dzeur-awr nae, ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq jawr ma lawq, tiq ghaq nar hawjeq khof khof khawvlar keuv keuvlar mae nar, aqnyir-aq nar smr khof khawvlar keuv keuvlar nar teumirnae, hawjeq aqma deuq aqjox-aer shaqshaq-aer cu cu-aer uiqlar nga laer siqlar mir-a lawq. Hawr nae ngaqma khoerpav narkhan jawr nga lawq, khoerpav narkhan khanqsaq jawr, khoerpav nar ngaqma lawq-a lawq. Ngaqma maqjawr lawr jawr-aq, hawjeq zaq aqjox janr nae cu-awr nae, aqgeu deuq yawdawq khawf aqjox gar mrpaq siq-a lawq, aqyawf nae cu duq naeq mirnae, aqkar dawq nmr marjawv-aer lawr dzar ni, hawher taq-aer hawher le le mr ngae lawq. Taq-aer dawq maqbav nyani tov lof bi le ma lawq nar, mirnan nawq hawr nae aqnyir-aq sanqbof dzaw ler nya nar, dzaw ler yawshuif ngae beu aqnmr ba deuq moer mae lawr le. Nar, hawher-eu gar nar, aqpala dawq nae zmq-awr nae taq-aer dawq nae zmq laer khawf ni jav ma lawq. Aqkaq nar, aqbur tiq ghaq jawr-a lawr lawq, siqnya-eu tsawrhaq lawq, aer-awr aqyawf tiq lawq jawr maqnga. Nar aqlizaq Matt laer kur-a lawr lawq. Heughaq nar ganrlawq laer kur-a nar, aqyawf ghaq nar ngoer nga lawr le maqnaq le ni nar, aqkar dawq-anr nae aer-a jir le. Nar kur jir-euq maqnar maqdov nya mirnae lawr, kur yawqhawr yawqjawr-aer kur laf-ir nae, aqgeu jeq laer ngoer nga ler teughaq laer narhaq-ir nga lawr. Nar, aqjeq laer aer nga jir laer nar, aqli teupaw nae oe-eu beu, teupaw ya ghofler-eu beu laer ngaeq-a jir le. Nar, aqkar zaq lawnmr-aq, ngar teupaw nae oe-eu paw ghofler le laer nae ngaeq beu lawq, beu laer dawr ur dawr ur ngaeq-eu-aq, aqkaq kaq ma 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 ni nga laer siqlar nga laer uirsaeq maqngeur nya laf lawq. Teumirnae aqnyir ghaq maqaer, arjeq ardov ghaq maqaer, ngaqma nae cu huiq-eu taef taef mae de nar, aqnyir ghaq khawf ni aqnymr keuvni ngaq naeq-aer yuflar ma aernar ngaq maqlar. Armawf gar jawr laer pov mae, meuq-eu de ur nar uqkhof le ngae lawr. Irkanr mawf keuvle nya tiqkawv nav yawf armawf khof lawr teumirnae, heu nar, aqjeq yawcar nar ngaqma-euq pawpav nae za-euq jeq mae lawr lawr. Heu nar hawjeq ngar nar ghaer ghaq nar sawr-aq nga. Heughaq nar hawjeq aqbur miqbur nga. Heugar dmq nar arciv yawoer dmq nga aer-awq lafkhoer nar tiqkawv lof-eu durler mae lawr. Yawshuif dmq nar nawmaf heulof ghae maqnga laf. Heugar dmq nar, heupov-aq ngar nga laf-eu-aq. Maqngeur nga sawr-aq nga nar-eu-aq. Heughaq nar ngaq nyir le-a lawq, miqbur laer kur-a nar heugar deuq ghae bar ur-eu ghaq nar sawr-aq nga. Heughaq nar ngaqli ardov ghaq nga lawq, arkhof yawnyir ngae heujeq dae nga lawq. Nar, teumirnae, aqkar sanqbof dzaw garkawv nar, aqsurghaq khanqguv aqkar sanqbof maqya guv haw-iq siq aqlaf tiqkawv baqdir naq shaer. Khanqguv aqkar sanqbof maqya guv haw deuq nawmaf khanqlanr mir-a laf? Taqkhanqlanr laer aernaeq mawf nya-a lawq. Maqshaq ya. Nar hawjeq lawr. Haeq laer jeq ghof aertaq ma, iqnan nar ja shaw-eu garkawv taef ma lawr, ปฐมนิเทศ laer geuf ma lawr lawq. Heugar yaerdawq khawf nymr bae aqduimaf heulof-aer gaqhaw-euq khawf jav maqsiq, heugar deuq-aq, aqkar sanqbof heudeuq maqngeur tar maqzmq ma jer, yawshuif deuq maqngeur tar maqzmq ma jer laer heulof-aer lawr. Nar teumirnae heugar deuq dzaw-ir-eu deuq nar, aqkar sanqbof yawoer lavcawv mirnae maqya dzaw-ir nga laer maqsiq yagaq lawr maqsiq aer geuf ma lawr. Dawrni maqngeur de. Yawshuif deuq khawf zmq-awr, yawoer deuq khawf zmqdav lef ma laer kurcawq ma. Teugar ghovshaw parduq hawngae, aqkar sanqbof yawoer deuq jeq ur maqnga laq? Teumirnae yawoer deuq bibyov-ir bitsaev-ir taqzmq laer heudawq maqngaeq ya de. Aer-awq lavshuif lavpar luf ma laq aernar, janrpar luf ma. Aqjeq mirnae nga aernar, heulof-aer bof nga lawq. Kala sanqbof maqngeur nar, aqdui aqkar sanqbof khawfni ngeur nga lawr laq, aqcawq mr ngaq laf-euq lawr lawq. Ngaq-euq ma toq laer aer-eu teu ngeur nga lawq. Heugar deuq bae lafkhoer paw sanqbof myavpyawq tiq bae khawf kanq mr naeq laf-awq aqyuif aqnyir-awq. Heugar deuq bae hawngae tiqjawr lawr, sanqbof armawr aqyawf tiqjeq mae. Nar heu sanqbof myavpyawq tiq dzawdeuv tiq-eu gar ya zmq-eu sanqbof armawr deuq, sanqbof-eu daqma deuq, tiq toeq tiq-eu jeq nga laer, daqma boqma 26 bof. Aermawf ngeur nar, kala-euq nar 26 bof heu zmq nga. Nar aqdui aqkar sanqbof arcuiv gui nya nar, kala sanqbof arcuiv gui nya deuq maqzanq ler-awq. Aqyawf tiqkanr nae lar-euq mirnae, beugar-eu jeq jav-eu taef-a lawr. Nar lafov yawzaq nar daqma jeq nga, boqzaq 26 bof laer heulof-aer nga lawr. Nar teumirnae, khanqgmr aqkar sanqbof nar, heu lafkhoer zmq jir nga, ternanq teulanr khawf. Nar khoermirnae, aqduimaf-euq naqgaq-euq lafkhoer, computer-euq lafkhoer, keuka-euq lafkhoer, zmq ngae yawawq khawf ngeur mirnae, khanqgmr aqkar sanqbof zmq davle taef ma. Ardanqbae ngae haw ngae-aq, ur laer yawtsaf yawtsaf-aer aqjuq aqjuq tiqbyan ni yawpur yawler dawq-anr sanq-aer durler-aq maqngeur mae lawr. Aerkhawf ni, nawr yawmuiq par haw nar-awr, aqyawf mawr aqyawf naeq lawr, aqyawf tsaf yawtsaf-aer tmq manr maqngeur nga laer aqyawf yawf siqlar mae lawr. Teumirnae, heu garkawv tafler-awr nae jeqhu ja shaw mawf mir-a. Nar ngar yawbae ciqcaev haw ngeur nar lawr, aqkar paerkhanq-anr nae ciqcaev-euq nga lawr. Nae aqkar paerkhanq yawoer deuq aqsur aqdur nae oe jawr lawq siq. Jawr ma lor, maqngeur nar aqkar paerkhanq saqlaq lawq tmr gov tsawqtur naeq-aq shaer. Nawnyaf nya-eu tsawqtur-awq ghaq-a lawq. Tiqjeq maqngeur-a. Teu mawrlar nga laq maqmawr nga laq, maqngeur nar yadov lar nga haeq aqsur-aq tsawrmyanr ghawq bisiq nya paq-aer lawr. Aqyuif saqlaqma nawr jir tiqpov lar dar nae-aq naeq laf nya mae-a. Aqkar paerkhanq duq deuq lardov-a, gardeuv lardov-a. Guiqlanq dawq maqbi maeq nawq. Lar-awq, lar-awq saqlaqma-awr. Nawq-eu tsawrmyanr jeq laer kur-aer saqlaqma-awq. Tiqjeq maqngeur gardeuv nar saqlaqma laer tae kur jir ma lawq. Gar dawq jir iqbax sharpyaeq maqnaeq aqnymr nae saqlaqma hawr saqlaq laer kur tawq deuq aqjeq laer kur kaq maqsiq mirnae, Miqyaer tsawrhaq-aer yawzeu baw naeq-eu jeq khawf pyeuf-eu ngar paeq-aq aer-a lof-aer. Ngar paeq aqcawq saqlaqma laer kur nga lawr, nar ngar nar aqnymr arkhof smq tser ngaq khof haw-aer lawr lawq, ngar paeq-aq laer aer-a le. Nawr aqjeq mirnae aqcawq nae saqlaqma laer bi kur-eu teu laer lawr. Arkhof khawf maqkhawf lar gar khoerjeq jeq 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 laer tov-a le. Nar, aqyawf aer nya-eu, nawq-anr saq hawrjeq heulof ngaeq ghaq nar ngar aer taef ma. Ngar bi kur mawf-eu maqngeur gar ngar dzaeqghae nya nmr bi kur mawf nga laf saqlaqma laer laer kharbae tiqjeq kan mya lawr saqlaqma laer kur-eu nar. Nar aqyawf nar aqjeq laer paer-eu laer maqngeur nga lawr aer-awq aqyawf nar haeq laer nga. Nawq-anr saqlaqma laer kur nar ngar saqlaq laer kur lar lof ngar saqlaq maqngeur lof laer. Nar, teumirnae, khoernar beu, arlawq heugar oe nar yaerbof dzaw le nar yawduq bawni, ngaeq mar mar-eu khawf ngeur, ngaeq mir mir gha-eu lof khawfni ngeur tiqghaq navnav nawq-anr saqlaq saqlaqma laer kur lar mae arlawq. Nuinyir taqnyir de, saqlaq hawr nae saqlaqma laer jeqhu kur tawq ma arlawq jeqhu maqsiq nya mirnae. Nawq-eu tsawrmyanr jeq laer kur le. Tsawrmyanr-aq dirdi laer kur-e. Dirdi. Dirdi. Dirdi nar haqgar nae lar aqsur naeq myanr taef-a. Khoerngae ba arhir hi taef nga laer kur-aq jeq. Murtir laer kur lof kur myanr myanr lawq. Aqnar aqnymr huiqlar nar dawq-aq jeq laer kur par paq nya nga nar murtir laer maqngeur mr ma laer kur-a le. Huiqlar dawq lof ya kur mae. Nawq nar doq doq laer ya kur jeq nga. Nar, hawrjeq aryuif dirdi nawr armyav khof tiq khof le. Ngar 50 khof khof byan ma. 50 khof khof. Nar heugar yaerdawq khawf nymr dzaw le armyav khof ma. Nymr hawr taef oe siq, hawr taef oe taef-a siq jeq-a lawq. Nawq-anr bae aqgeu aqjeq laer noeqtsaev nae dzaw le nawq gar. Ngar arhir hi taef-aer nae lawr. Ngamaf par mar mq paw, saqma nyiq nya tavmaf nae tiqkawv lof dzawr nae lawr. Tir taef-aer nae huiqlar mir-aer, khoergar khawf yaerbof yaerdawq tiqjawr nae lawr. Nar-aq, khar ghaenya lof-aer Kalizaq armur lafkhoer khawf mr-awr nae lawr. Arnar heugar ngar bardawv aerkaq-anr bardawv saeq-anr bae par dzawr le. Dzawr le nar, heugar khawf ni ngar, ngaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer dawqkawq heu maqbi byov-ir mawf nya laer, Ngar kharjawr gar Miqyaer-euq gar khar ghaenya lof mr ma laer jawrle. Laqkhaq caer mir-a, lafkawv taev laer hageuf-eu lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Miqsaer laer kur le, Cirmuiq guq ler de, Cirmuiq lawr. Miqsaer laer kur le bar arlaeq aqkaq-anr nae oe de, naersawq lawq nar-awq khawf lawr. Ngar heupov oedanq bae-euq ma. Noeqtsaev nae oe-euq ma lawr. Ngaq-euq ngar pyaq ngar lawr, saqlaq saqlaq. Nar-eu mirnae aqyawf nae yamr caw nga laer lawr. Noeqtsaev nae oe-euq. Heugar deuq bae aqyawf lof-aer saqlaq saqlaq pyeuf-eu mirnae ngar ghaq maqmr maqdzaw-aer maqgeuf nya nga laer oe aqsur-aq jawr-e. Kawr baqdir naeq sher. Aer, tiq ghaq jawr nga. Aer, gar-awq tiq ghaq jawr nga. Teudeuq narhaq-ir de hae, gardeuq-awq jawr ma jeq-a lawq. Awr jeq tiqkawv nav saqlaq-ir-a cawba. Maqdzawr maqgeuf nya nga, heu-aq gurgur nae maqjir ler nga laer yadzaw-ir nga laer dzaw le baqjir-a lawq. Lafkawv taev-awr nae tiqkawv par geuf. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer uqduq tanq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Miqdzmr laer kur le, arlawr bardawv-ir sawr-ir siq nae oe-euq ma. Laqkhaq yawr-aer caer nya iqnan, ngar 40 khof byanlar-euq Jarlif dzawnymr-anr heugar yamr urle-eu paq laer maqdur-aq lawq. Aerlawr khawf maqpyaeq-a yawq. Aqoer taef-aer khawf oe hawsher laer kurkur-aer ngaq-anr gheu duidui-eu mae arlawq. Teumirnae oer taef-aer khawf oe haw ma laer noeq nae oe le arlawq. Ngaq-euq gharduq nar, teunav nav-aer dzawbymr dzawper-eu dzawnya-eu laer khoerjeq-aer maqmr nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq ngae nae sanqbof dzaw-eu jeq, dzaw sawr-eu jeq jir maqjav-eu mirnae lawq. Aerlawr khawf ngar zaq oeq ghaq jawr-eu mirnae, ngaq-euq zaq heu tiqnan sar-iq tiqnan huiqlar-eu zaqguq zaqlu pyeuf-eu aryamq-anr, ngaq-euq zaq-anr Miqyaer-euq garma paw aqgeu janr nae sheuqpyawr naeq-awr sheuqmaeq naeq-eu jeq nga laer, ngaq-euq zaq-anr tov-aer yamq geuf-eu gharduq, aqma jir jawr-ir aqda jir jawr-ir ma laer, arbar heujeq-aer bimawr-eu gharduq laer, heulof-aer noeq-aer nae oe-euq taef de. Aqyuif nyir deuq-or de, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqyuif kar siq, awqshoer-aq dawq ghaq lawq taef-a lawq. Dov heugar teu bae kurtav laf-euq-aq, paerkhanq kanr yawjav nga laf. Nar heu kanr lawr nar, heu kanr lawr nar, aqgeu kanr jar dzaeq nya. Heu kanr laf. Hawrjeq-aq haeq laer-aq, heu kanr jar aer-awq, heu kanr jir yaler-eu deuq khawf jawr, arcuiv cuiv dzaeq-a lawq. Heu kanr yaler-eu deuq khawf jawr-a lawq. Nar teumirnae ngar aermawf nar, Aqkaq sanqbof nanrma aernar aqdui paeqzaq-euq lawr, ngaq nae siqnya lawq nar lawr. Aqkaq sanqbof bof jeq bof kawv teu dawqtawvluf 13 jeq jav-aer nya dur-eq. Tov aqnymr nar khoermyav maqtser myaqlar-euq ma lawq. Nar, heu khawf ni Aqkaq-eu jawqghaer mawrlar nga laq? Heu khawf mawrlar nga laq? Khoer khawf mawrlar nga laq? Tov mae, khoer kanr jar dzaeq nga aernae heu kanr taqpar dm laer aer dm lof. Heu kanr taqpar dm laer-a laq? Aqnymr keuvni-aq, danqbae gharduq pyeuf-eu mirnae, Aqkaqzaq ghawqmya jeq-aer dzawluf-eu mirnae, aqyawf-aer yawf arlawr lawr laer aqgeu deuq zmq myaq dzaeq nga laer aqdui aryamq bif-awr nae, aqyawf-aer yawf bidaef dovlar kar-euq laer heulof-aer khawf ni kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Tiqkanr tirkanr aqyawf yawmuiq maqdur ler-a lawr. Nar teumirnae, Aqkaq sanqbof khanqgmr lor, aqbawr saqlor kawrluf nae janrdov lor maqngeur nar, Aqkaq sanqbof nuijeq khawf jav, yawqha armur lafkhoer khawf ni heugar dzaw lof maqdur ler khawf jav, yawqgar yawqzmq lof maqdur ler khawf jav. Aernar aqduimaf dzaw kar-euq tiqdeuq gui nya nar yawqdeuq yawqgui-eu khawf maqshaq. Nar, Aqkaq-eu sanqbof arlawr lawr-aer aqgeu kanr bae le-awr nae aqgeu jeq zmq myaqlar nar, khoerlof-aer bi zmq myaqlar kar-euq aqyawf tiqkanr bae le dav nyani laer heulof-aer jeqhuq dawqpae shaev ma lawr. Tov-awr ni yaerdawq khawf nymr lafkhoer khawf ni, khanqgmr khawf zmq, nae yawoer deuq khawf zmq laer heulof-aer jav mae laer siqbi gaq ma. Aqkaq paerkhanq ghawqmya jeq-aer jav-eu khawf, yawcar yawmuiq aqyawf jeq aqyawf kur-eu mirnae lawr lawr. Teumirnae aqgeu jeq-anr taef-aer yaler nya laer khoerdeuq maqmuiq nga laer khoernav maqtser, khoer aqjox-aer nga laer nuima jir pan-anr nae tiqkawv lof dzawq davlef kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq ma de. Dawqyaq khawf, dawqcawq bipov-eu khawf ngeur arlawq. Nar, teumirnae sanqbof armawr heumyav mawr maqdzaw-aq maqjir beu-awr, gardeuv uvlar kar heu bilar dav nae dawqcawq bipuq lar laer pardur-eu siq arlawq. Nymr Aqkaq sanqbof maqya dzaw laer nar heugeuf ya nga. Teumirnae dzaw-euq janrgeuf-eu nae ya irkaq ma arlawq, aqdui paeqzaq deuq. Heugar heu maqmawr haw-euq jawr ma laq, Aqkaq sanqbof aqbaq caqzaq maqmawr haw aqsur-euq jawr-iq. Yawqha nav mawr-a mae. Aqmeq, yawqha nav-euq guinaeq aqzir pav yawhuiq deuq nae tiv nyiq smr. Aq, ba, sa, da, e, fa, ga, ma, i, ja, a, la, ma, na, o, pa, sa. O nar jeq-aq, o nar jeq laer, o pa, ngar mae laf, o pa nar lawr, pa, ra, sa, pa, u, wa, wa, sa, ya, sa. Ngar toeq nar aqgeu mawr toeq nae khoermawr aer le. ปี 2 ปี 3 nar, ui, teu nav taef laer teulof noeq noeq jawr-awq arlawq. ปี 1 deuq tawr sawq geuf ma arlawq. Ok, heugar mawr-eu jeq nga. Ka, heumawr lawr, heumawr khawf ka, nar mawr-eu jeq nga. Sa, nar mawr-eu jeq nga. Sir sir saer, sir sir saer. Ngaeq maqngaeq peuq aer-awq maqaer peuq laer arlawq. Ok, nar, heumawr-eu jeq-aq. Ok, heumawr nar ya, ya lawr. Hawjeq yawjeq majeq, ngar zaqyo nyiq ghaq jawr khoer, khoer nyiq ghaq bae aqjeq laer kur-aq? Za laer kur-a laf? Zaq. Aqgeu mawr nae lof-a zaq? Heumawr nae laf, heumawr nae laf, tiq laf nyiq laf? Ok, khoermae arlawq. Nar heumawr-a jeq-aer nga. Tsaq mya. Heumawr nar, aqcawq nar hawjeq larhuq deuq nar, ve laer heulof ngaeq mae lawr. Laer lawr. Nmr teugar jawr sher maqcaev ka nae kawr teugar taq jawr sher. Heugar mawr, heumawr, aqcaf par baef le nymr gar. Aqcaf baef caev nar jir nae. Oeqmawr maqzmq ma lawq, laftav caev nae haw ma le. Aqba ca da, e, fa, e laer khawf aer nya, e laer khawf aer nya tiqjeq maqlaeq ya. Tawrni irkanr jawr ngae nar, e, i, o, u, um laer, nar maeq ghaq-anr baw-aer tiqjeq par khawf bar khawf nar laer teumirnae aqkaqzaq dzaw-eu teu, e, i, o, u, um, jeq nae-a mar maqtawq-ar, aqcawq maqmawr le. Aqba ca da, e, fa, ga, ha, heumawr nar jeq laer, e, lawr, ja, ka, nar lawr, ka, nar lawr, la, ma, na, o, pa, ka, ra, sa, ta, u, wa, wa, sa, ya, za. Ok, nawmaf heu hawrjeq lawq, heu nar bof ma laer kur nga. Heu bof aqgeu ngae zmq ma laer tiq ghaq paq aer naeq-aq jeq, aqgeu ngae zaq-anr bae zmq ma heu bof ma. Ardanq bae lar gar zmq-eu yawjeq manjeq, ngar iqbax sharpyaeq ma lawr. Iqnan yawr jeq aqkar nar bof bof ngae, khoer par laeqhmq lar ma. Yawjeq manjeq, ngaq-euq tsawrmyanr bof ngeur nar, burdir, burdir aqgeu keuvmawr or tsaq, ba, u, terghanr, bur, nartir lawr nar, ta, ir, tergar, aqgeu mawr-a heu nyiq mawr nga nae, tergar, laftav mawr laf, lafov mawr laf, lafov mawr. Ngar bof maqmawr lar mirnae shaq nya lawq. Laftav mawr geuf nar de, teumawr geuf nar, burtir laer kur nga. Tov-awq lafov mawr geuf nar, burtir laer-a, tir hawr-eu tir laer maqdur ler nga de. Teumirnae ternanq terghanr nymr ghae jawr beugar laer tov beugar laf. Heu mirtsaq dzawq le-a lawq. Heu mirtsaq dzawq nar tav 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 aqkar sanqbof gui nya lar jir ma lawq. Ok, heupov aq bof ma nar ardanq bae lar gar burdir nar, ba yawhuiq mawr nae yabof nga. Heupov ngar nawmaf-anr shar shaer nawq parduq yawshuif nga nymr byov-ir bawr. Nawmaf lafkhoer paw bof-eu laf, lafnyir paw bof-eu laf laer, nawq-eu Tsawrmyanr hawr-eu arjeq arca bof khawf sheq. Tsawrmyanr bof ngae tiqjawr, bof ma nae danq ya bae-a ma. Yawjeq majeq arpo laer kur ngeur nar, aqgeu mawr yawhuiq ya bof-a. Aq mawr taef-aer, eq mawr taef-aer yawhuiq ya bof-a lawq. Bof sher tsawrmyanr hawr นามสกุล นามสกุล bof ngae, arjeq arca bof ngae, aqgeu mawr bof ma ya bof-a. Yawjeq majeq arpo ceu muiq laer nga lawq. Aqgeu mawr yahuiq yawhuiq ya bof-a. Ca, teumirnae yawbae mawr, nawq-eu tsawrmyanr-euq yawbae mawr hawr-eu, nawq-eu arjeq arca yawbae mawr bof ma nae bof nar-aq, ok, aqnymr nae boftaq tawq-a lawq. Arpo ceu muiq-eu teulof ngaq nae aerlof taq bof-ur lawq, nymr shaqlar-eu ghae-a lawq. Aqyuif ni, hawrjeq teu paw ur paw-ir jir pan tavlaf nya mae-aq. Paw paw-ir lawq. Bof ur nya mae-aq. Bof ur maqbof ur. Aqyuif tiv laer bof ur nae sher. Aqyawf ceu muiq laer bofdov laeq-aq sher nawr. Aqyawf ceu muiq. Noeqshaq lar maeq baqdanae aqyawf jir boftaq nya lawr maqsiq laer, yaerbof dzawzaq bi saq-anr dzaw teu arbav khawf jawr nga, ok. Laer paw ur paw-ir tsaq-ir davlaf nya mae-aq. Aqnav-aer geunae paw ur paw-aer aqnymr jav deuq khawf pan davlaf-ar nae yawshuif shuif laer dawq ur nae khawf maqngeur nar Word geunae khaqcir nar-aer geunae. พี่เปิด PowerPoint เหรอ Yawjeq majeq bi hawmawr le. Dawqcar khawf ngeur nya mae, yir miqni-awr teu laftav tsawrmyanr bof-anr kawr-eu jeq, teugar khawf bof-awr maqngeur nar tsawrmyanr khawf bof naeq-a. Ok, aqyawf of sher yawq. Aqyawf bof lar le. Bof-awr nae, hawrjeq jeq uq bof-awr nae maqdav maqkaq yaq-aer nya jeq. Ngar maqyaeq bof-aer yuf bi tir-or. Bof-a, aqyawf ma, aqyawf ma, ma. Ok, aqyawf bof ya. Teughaq bof tsaq nga laf laer haw-a nga lawq. Sanqbof yawsawf nga, ngaq yaerbof dzawzaq heu paq maqpaq nga laf laer lawq. Aqyawf. Aqyawf. Maqyaeq lawq. Yawjuq-aer jeq juq nae bof laeq nga nya. Laer lavhuiq-aer lawr. Sanqbof mawr lavhuiq. Lavhuiq-awq-a siq, ok. Nawmaf-aer mawr nga laf, ok. Aqyawf. Aqjeq laer gui nga heu. Ma, nar, haeq. Aqduimaf haeq laer aerlar ma. Armyav ghaq lawr mir le gharduq jawr deuq. Armyav ghaq lawr le gharjawr deuq. Armyav ghaq uqbyaq le gharjawr deuq. Armyav ghaq arkeur le gharjawr deuq. Ok. Nar maqaer keuv tsawrhaq jawr mae siq-aq. Aqgeu jeq par jawr-ir siq. Armyav myav jeq myav jeq jawr haeq laer lawr. Tiqkawv nar aqdui paeqzaq aqkaqzaq jir ni-eu laer ghawqmya jeq-aer jawr-eu mirnae, ngaeq-eu maqdur ler lof-aer tiqkawv nar, bof-eu jir ni beugar la lawr-iq. Nawr paeq-aq armyav ghaq arpoeq laer kur-eu jawr le. Arpoeq. Nar armyav ghaq arpyoq laer maqkur. Arpyeq laer kur-eu jawr ma, arpyeq. Aqsur-aq arpyeq laer kur-aer ok. Nar teu arpyeq tsaq laf, arpyeq tsaq laf. Arpyeq. Teukawv nar arpyeq. Arpyeq. Tiqjeq nar, iqbax maqngeur-eu ngeur nar lawr, bof laeq laer ngeur nar maqngeur-a. Aerkhawf ni nuinoeq yawma deuq jeq ghovshaw tsaqtaq ma laer lawr. Yawjeq majeq aqnyir aqyawf mazeu tiqdeuq nar, zeu laer maqaer mirnae aqjeq laer ngaeq-a. Maqyeu. Nar tiqdeuq nar teumirnae sanqbof tsawrmyanr dawq ngaeq lawr. Nawr ya nae geufmawf nya laf, za nae geufmawf nya laf laer heu jir yawduq duq-aer aernaeq le. Maqaer ngeur nar ngaq ha bof ngae nar mazeu laer bof ma. Aqyawf mazeu, aqsur-aq mazeu heulof-aer geufle laer nar heulof-aer yabof-a. Teumirnae bof ma. Ardanq bae-eu mawr lawr. Yawhuiq bof-awr, นามสกุล bof-ir ngae khawf teulof-aer yabof le. Dzeurlaf ngae aqsur-aq yawqjeq navluf aqyawf tir bof sher laf-eu caev aqyawf, aqyawf maqyeu laer bof sher, maqyeu laer khaq-aer mae siq ngae jir mazeu laer bof-aer-awq arlawq. Yawtir nae laf-aer yawtir-eu. กดแล้วก็พิมพ์ข้างล่าง arlawq. Lafov saq tae, lafov tiqcaev. Ngar jir ngaq yaerbof tsawrhaq deuq sanqbof toeq-a jawr nga laer tser mr jeq geuf ma lawr lawq. Aqyawf maqyeu. Aqyawf. Ngaq-euq kawq maqngeur mirnya yawf tir-eu. Bofpar nae nya. Kawq maqngeur mirshaq sawq-aer nya. Maqha sanqbof bof nar nawq-eu beu laer byaq-anr nga. Maqha nar laer ir dov. Dzeurlaf ngae-eu jeq, dzeuryaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Iqnan yaerbof dzawle-euq taf nar, aqkaq sanqbof mirtsaq laer dzaw mirnae, aqjeq dzawza-iq nawr narhaq lar nar le. Ngaq-euq tsawrmyanr navsaqkuv bof ngae aer lof yaerbof laer dzawza ma laer-eu tiqjeq-a lawq. Aqgar heu, aqyawf maqyeuq maqzeuq maqlaeq yar de. Tov khawf ni, tsawrmyanr kurmyanr heu tsawrhaq-euq tsawrmyanr arghaq arghaq yawqha navluf aqyawf laer kur mae laf. Maqngeur-a. Aerkhawf ni, hawrjeq tiqpov navnav nar aqyawf laer nar aqli aer mirnae yawqha navluf aqyawf laer kur khawf jawr mae. Aerkhawf maqngeur lawr. Aqyawf yawqha navluf aqyawf laer maqkur-eu mirnae, kurmyanr, yawqha navluf kurmyanr laer naeq sher. Kurmyanr, yawqha navluf heulof-aer maqngeur-eu ngeur nar, bof ma nae bof-ar lawr. Aqyawf-eu mirnae heulof-aer maqbof ni nar, maqzeu yawqha navluf maqzeu taq mae laf. Maqngeur-a. Aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf jeq aqyawf-aer arjeuq arjeuq-aer baw-eu mirnae, teu bof ngae khawf ni, bof ma nae ardanq bae mawr bof nar ghaq de. Ok. สอบผ่านอันที่หนึ่ง heupov-aq, ngar nawmaf artov sawf-a sheuqghaq, maqgeu sheuqghaq jav ma laf, maqngeur nar geu sheuqghaq khawf aer-awq. Heupov-aq, ircuf laer bonaeq sher, aqyawf taqbof siq nawq-anr kar nawr aqyawf tir nawq-anr sawf ma. Ircuf bof laer laeqhmq de. Ter yawqha navluf ircuf laer bof sher, ircuf laer. Bof ngar ni nawq-eu par-awr par geu tsaq sher tiqtiv. Ircuf, tertanq terlanr maqdzawr minav maqdzawr minav arnav nya nga laer khawf ma lawr lawr. Ircuf. Ok. Heupov-aq ircuf, ardanq bae dawq ircuf, nyiq dawq tiq tiq dawq nar, ir, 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 ir-awq laer lawr. Ardanq bae dawq ircuf le. Nyiq dawq tiq dawq nar, ir, ir le. Maqbof nya deuq maqkawq lawr, maqbof nya sharnoeq mawf laer, tsawrtaq dawq bof nya nar, mar dawq bof nya nar, mar dawq nae aqmawr heu yur nae ircuf lawr, ir, ir laer bof sher. Ircuf, nyiq dawq tiq dawq jav laer. Ir, ir, ir-awq. Heupov-aq ngaq-euq kurcur-aer smr ghaq boftaq nga laf laer jir haw-a. Aqyawf luf pyav lar-aq. Ircuf hawr nae ir, ir laer bof sher-a lawq. Ircuf. Aer taq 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 lof-aer siq-awr nae teugawr tae nyaef nyaef siq. Hawmawr jir maeq tiq ghaq taq hawr siq. Hawmawr jir maeq siq bi-awq jaer. Ircuf. Tmr sawq laer aer beu nar yawr. Ircuf nar diqdzaer laf le. Dzar iq tercaev ni. Dzar iq tercaev ni. Ircuf laer. Ircuf lawr, jeq iq tercaev laer lawr, ircuf lawr. Dzar iq nae. Diqsaer ma. Jeq mawr nya le jeq lawr. Jeq. Jeq. Ok. Heupov-aq, aqsur-aq, heujeq lawr yawqha yawqha naeq lawr aqkar nawr-aq, ngar yawqha boftaq nar yawqha yawqha ไอศกรีม dzeur naeq ma laer lawr. Ok, ok, ircuf cardeuq-aer sher. Ngaq-euq kur cardeuq-aer boftaq laer haw ngar lawq. Ircuf. Aqkar nawr tae geuf-a. Aqjeq janr teu nar nar tae par tae. Ir, ir. Haer ir nae maqpar taef-aer nar. Ircuf. Nar. Aqsurghaq aqyawf haeq-aer bof par sher ir nar ja mawr lav par sher ardanqbae mawr mae. Ardanqbae mawr ja. Ardanqbae mawr ircuf bae ja mawr bof par sher ca. Ja bof ur sher nar. Aqsurghaq teulof bof-ir aer laf. Maqbof laf. Maqngeur nar teu maqbof ni jawr-aer laf. Laeq-ir gar-awq teu nav guv arlawq. Yur dzawq pyeuf deuq laf. Aqsur teulof bof-ir. Teulof maqbof laf, aqsur teulof bof-ir. Maqngeur, baqdir jawr-aer, baqdir haeq-aer, baqdir jawr-aer nar. Teumawr nae bof nar aqjeq laer gui nga. Irjuf. Ir. Shaqjir juf-ir-euq lawr. Yawjuf juf laer lawr, yawjuf juf laer. Maqshir tiqzir taqpar ngae daef-eu khawf taef-a lawr. Ja mawr nae bof nar irjuf laer nga. Teumirnae nawr bi noeqtaq nya gharduq dawq teumyav dawq pov-awr nae lawr. Awr, teumyav dawq noeqtaq nya nar, awr, tersar heulof dov la laer dov-a. Teumirnae aqkar sanqbof dzaw-eu yawmuiq-awq-a de. Tov-awr ni uqduq kawf lar nya laer jeqhu noeq nar, nymr uqduq kawf lar mae, yawduq kawf ni-a lawr. Teumawr nar irjuf laer gui nga. Teumirnae irjuf hawr nae ircuf laer bof nae, awr, juf nar heupov-aq, aqcircu laer bof siq. Aqbof siq de yawr nawr le. Aqcircu nar, aqcircu laer bof siq-a lawr. Aqcircu naqbawr hu ler. Aqcircu saqguv taq lawr. Naqbawr lu. Aqzaq yawqjawr nar ngaeqngaeq-aer jawr ma le teu-aq, bof keuvlar nar nmr. Aqcircu. Aqcir, car aqir ter cu, aqcir cu, naqbawr lu, nar aq ter naq naq, naqbawr, naqbawr lar ur ter caev lu, naqbawr lu. Naqbawr lu maqnga le, naqbawr lu-a le, tir-eu lu-a le. Naqbawr lu, ter caev lu, naqbawr lu. Ngar jeq lafov deuq bae arbof bof nya. ABS smr aqkar dawq ngaq peuq nar bi uqtaq ma laer lawr. Aqcircu naqbawr lu le. Aqcircu bof sher nar, aqyawf bof, aqcircu ngar jir haw aqyawf bof tsaq nga laer lawr. Aqcircu. Nawmaf heupov dzaw nar, kar nar pov maqoe laer taq aer le ur de. Nymr ngaq nae maeq mir tiqpov jir-aer nar dzaqlar siq-a lawr. Aqcircu nar-awr, naqbawr lu. Nar bof sher nar, bof tsaq laer-awr aqjeq nga. Bof gui sher. Ok, aqsur teulof bof tsaq-aer, aqsur-aq bof tsaq-aer. Bof tsaq tsawrhaq jawr nar, aqdui mawr laeq-ir laeq-ir deuq. Taq-aer ni yawqmawr nav uq laeq-ir jir nga. Nawq naqbawr garkawv maqnya laer nawq aqkaq sanqbof dzaw garkawv ya-aer. Aqcircu. Aernar, heu hawrjeq nga lawr. Aq nar ternanq nga lawr lawr. Aq ternanq, aq, ca iq terghanr cir, uqsoe ircuf laer bof-eu khoer-aq, ca aqyawf mawr zmq gar nae ternanq terghanr bafdanae keuvlar nga lawr. Cir nar ca uq ter yeu cu nar, nar aq ternanq, nar, ba awq terghanr bawr, la uq ter yeu lu arlawq. Sanqbof myavpyawq ternanq terghanr bae tiqpov ir naeq sher. Yawmuiq-awq shar-anr nae tiqpov taef-aer paeqtaq-aer ma lawr. Sanqbof myavpyawq smr bae ir naeq sher. Sanqbof myavpyawq smr. Yawqpov yawq ngar keuka, heunav maqtser laeqhmq nae lar taf lawr. Sanqbof myavpyawq smr de. Dovlar nga lor. Irkaq siq-a lawr. Haeqgar mr bae jeq haw-ir le. Yawqjeq-awq laer maqngeur deuq aqjeq haw aqjeq le nar. Bofter, aqdui aqkaq-eu nar, or bof nar ngaq bof jav nga, tersar nar ngaq mawr. Heumawr nar teryeu nar, heumawr aqjeq gui nga, ba, pa, heulof-aq, teudeuq nar maqshaq-eu siq ghawqmya pov tsawrhaq deuq zanqler nga nar tertsaev terkaf hawr nae terkhav-eu mae. Aqkeq tertsaev, yawtsaev tsaev-aer ghae mirnae aqyawf tsawrmyanr ni tsaev laer bof nga lawr, heu muiq taq nya nar maqshaq nya. Ngar jaev nga heu, pav, pav, paf paf laer maqnga siq le, pav, pav tov nae, pav, arciv civ laer, arciv ghawr tiq gar dur nya lawr lawq. Aqkeq nar lafov mawr nar jeq-aq terkaf, heu nar, paf, paf, nar lawr, terkhav aqjeq nga. Pav, pav, pav. Aqkeq, nymq-mr heu aqlawq mawr lar par par maeqnaeq ma siq-ar lawq. Nar, nawmaf heu hmq haw le, teryeu le, ba, pa hawr-eu tertsaev, pav, pav, tov-awq tersar par taef-a, aqyawf tiqgar jav nga lawr. Ba, pa hawr nae, pav, pav. Aqkeq nar ternanq le, ba, pa hawr nae terkaf, paf, paf. Nyiq uqlof tsawqtoeq ir gar nae arcuiv ghawr tiq-eu hawr-eu maqghawr tiq-eu laer heulof beugar-awq. Nar heu hmq nar jeq ternganr, ba, pa, nar, terkhav naeq nar, pav, pav, nawmaf mawrlar nya laf, arguv arguv-aer jav gar dur-aq nar teumirnae, noeqtaq-eu gharduq aqjox noeqtaq nya nga aernar, heugar deuq jir haw khof laf ir-awq laer heulof-aer ma. Aerni YouTube aqdui pyaeq-eu, aqkar sanqbof bi hawmawr nya lawq maqsiq. Nawmaf YouTube muiqluf maqlaq? YouTube muiq-eu nar, aqkar sanqbof jawr-eu laer bof-anr dov-ar nar, nae yaerdawq khawf nymr maqngeur nar khanqgmr taeq lawr khof-aer YouTube bae le ur nae, YouTube laer toeq-awr nae, khanqgmr aqkaq laer khof kur-aer-awr sher YouTube bae le ur nae, nar, khanqgmr aqkaq laer khof haw, pav laftav dawq laer khof, pav laftav tav sar. Aqdui pyaeq sardawq khawf nymr, aqkaq YouTube. Teugar toeq ghae-awq-a. Nar, teugar deuq bae hawr-jeq, aqgeu mawr-awq le ur ghae-awq-a YouTube laer dov-ar. Laf-eu deuq bae, le ur nya nga. Teugar le ur-anr nae, nar yawner ner laer teulof dov-a mae lawr lawq. Nar, pov-eu gharduq jav mae lawr lawq. Laftav teugar deuq bae, teugar deuq nar sanqbof par duq laf-eu khoer laftav caev bof-eu nar-aq, khanqgmr aqkaq laer bof-eu hawsher, aqyawf yawf dovlar jeq mae. Khanqgmr aqkaq. Ka gar byov-a. Deuq taer mir nga lawr, iqnan tiqjeq maqdan, hawrjeq tiqjeq maqdan nar gar iqnan nar yawmaf jir tawr sawq tiqjeq. Khanqgmr, or laer haw tiqjeq maqngar aqyawf yawf khawf dovlar nya mae-a lawq. Khanqgmr aqkaq. Heugar deuq hawr nae taqcawq ghoe de, nawmaf deuq jeuq nar nar kov shaq nar nya ma mr jaev nar shaq. Ok. Aqkaq sanqbof jawr-aer tawr mawf-eu gar shirbyo-a. Shirbyo jae, shirbyo jae. Teumawr shirbyo jeq. Aqkaq sanqbof jawr-aer jae bof-eu-a dov-ar mae. Aqkaq sanqbof jawr. Aqkaq sanqbof jawr-aer dov-ar mae. Jawr-eu dov-ar mae. Aqkaq sanqbof jawr-eu lar-euq. Ok, bawtir deuq. Ok, ngar aermawf nar, heugar deuq bae aqnymr bae lawr. Heulof-aer bof kur ghae ngae nar lawr. Aqduimaf aqkaq sanqbof jawr-aer nya mae le, yaerdawq khawf nymr haw-aer aqnymr tiq-aer haeqdawq-a. Aer nuiv haer haer man mawf jeq la. โฆษณา สาม สอง หนึ่ง กดข้าม ngaqli yawduir ma nya กดข้าม teu. Ok, narhaq haw daef-aer tiqjeq taef. Ok, maqtawq-aer nyiq-awr. Ngar nar hawrjeq haeq laer, heugar ngaq naeq-aer bala tiqsiq tiqpov dzaw-eu taef-aer maqloq ler-a lawr lawr. Mirnae irkanr ghofler ngeur nar, internet jav ngeur nar, nawr naqliq tiqnan 15 keuv teudav nar, yawqjeq yawqjeq-aer mawqtsoeq laeqtser zaqdeuq naeq-aer yamq zeuq-anr lawq hawr nae uqduq tanqnymr cawba-ir-awr lawq. 15 keuv taef-aer nar, parduq heu naeq-aer pancaw-awr nae teugar aqkaq sanqbof keuvle nya. บทที่ 12-anr keuvni maqsiq heulof ur-a lawq. Teumirnae parduq nawmaf nae zeur-eu-aq teugar deuv zmq le nya mae laer heulof-aer aernaeq mawf nya lawr lawq. Yawqnar yamq tsaq-anr dzeur ngaq lawr 8 nav tiqbyan-anr dzeur-eu nae, dzaqdzaq-ir-eu gharduq bi irka ma lawq. Gardeuv irka-awr nae kawr taeq-awr yawf-awr nae arnawr deuq jeq guiqlanq shar ma lawq. Aqda Miqyaer ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq nymrshawq ngamaf danqbae naeq-aer ghawqmya jeq garkawv ya ja sawr maqnoeq taq jir nya, maqghov shaw jir nya-eu lawr khawf ni Miqyaer-or, ngamaf dawqpae shaer-awr nae tiqkawv lof-aer can davlef-eu gharduq Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Haeqgar heukhof dzawdawq le-eu bi sawq-anr bi saf-anr gharduq khawf ni Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf khawf ni nawq-anr bae gaq-eu lafkhoer, nawq-eu dawq-anr gaq-eu lafkhoer, nuima keuv-eu lafkhoer oekeuv-awr nae sarjax zif-eu lafkhoer par dzaw tsaf le-euq uqtaf, Aqda Miqyaer-or, haeq bi nmq deuq khawf ni nuima nuitsaev bif-awr noeqtsaev-awr nae dzaw le-euq garkawv ni Miqyaer-or, nawr par sheuqghae lawq naeq siq. Aqda Miqyaer-or, nae haeq dzardzaq heugar deuq bae yadzaq ir-eu khawf ni Miqyaer-or, yawqha navluf dzaq urdov ur ngae tiqjawr mawrdov muiq-eu jawrsar dov ni khawf Miqyaer-or, nawr par janrnaeq laf lawr siq. Ngamaf tiqkawv lof-aer